Serial number 11 ruina guangna bam khou, serial number 12 ruina ready swlou dat padiu khang tithay pi tuang the. Tau swan kei kamei nunc guay tei kumna swan chui ngammei rana di the. Uniform khou rui ching nangniw guay ke chuina ke than thiak thiak lana asei tuang kummei tuang kamung daihmei khou hei Ravguangc tuang lu lat hei kumna swan khang twna nangniw practice swna guang kamei tei kumna asei meic guaymei na khou aniu guay how tow the, chu tow the, nangniw guay tei ni mpeyna daina thuanc ku the samei tei kumna tatna bammei dak khou hei kumna neihlamei tei kumna ndauh damei tuang e. Swan chuina swanlou dat kaning the. Khou swanlou kamei tei aram Thana Guang Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Kumna ta katang khou serial number 12 ruina kaganv laalou dat puni. Kaniw ruina tat guangna bam khou hei serial number 13 ruina ready swlou dat puni khang tithay pi tuang the. Kumna aniu guay tuang competition hei nungai hana ta keyna bam e, mi tuang COVID tuang luan ruina tingkum kanei lu hei cham guang twmei thu nuh gay khit khit khitna bam e lu hei. Kumna judges nunc guay pang ni marks ti khang, score ti khang hei kaniw khang kung bam kan e twmei lwm gay e. Kumna swan chuina swanna bammei pui nunc guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandi tho. Kumna nuh e thei first ni guang ngammei ni sw kandi tho twna salou ni pi tuang the. Kumna swanmei meipui nunc guay tei ni nangniw bam khou dungc bam sinina warm up swna nangniw rana warm up swna dungcna bam kandi khang aniu guay tuang bak ruina best wishes ni tiilou pi tuang the. Kumna tau thu serial number 12 ruina kaganv guang laaloumei sw di tho. Swan chuina swalou dat kan the, kumna ta swan chuina swalou kamei tei aram Mukti Samjang Baptist Church kuna women nunc guay ruina swalou pi tuang the, kumna ta katang khou serial number 13 kaniw ruina kagalou dat puni. Kumna kaniw guay ruina guangna bam khou hei, kaniw tang swalou dat nimei aniu guay tuang serial number 14 ruina ready swlou dat puni khang tithay pi tuang the. Gay si ding e. Tau lu swan chuina swaloumei tei aram Khanglong Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Ma swan chuina swaloumei aram Khanglong Baptist Church tuang women nunc guay ta ni Ravguangc tuang suaihiam daina daihmei tiiloumei sw di tho. Ma tau thu katang khou serial number 14 ruina kaganv laalou dat puni. Mi tuang serial number 14 ruina luailou puni thei 15 ruina laalou dat puni khang ready swlou puni khang tithay pi tuang the. Kumna, aniu guay tuang choir tuang lu hei swan luaina kai kani the, kaniw ta encourage swmei swna, guang da nimei nunc ta ni encourage swmei swna, aniu guay ban pa bai chui, bai chuina bailou khou twmei hei zaeng guay pi tuang the. Thuanc ku the. Lugay si ding e. Tau sualoumei tei aram Lungpai Baptist Church mei the. Kumna kaniw guay ni suan chuina suanlou ding the, kaniw suan chui bammei, kaniw guay tuang ru khou ni Ravguangc tuang siam gaymei tiiloumei sw di tho. Kumna tau katang khou serial number 15 ruina kaganv laalou dat puni, mi tang khatni thei serial number 16 ruina ready sw bam padiu khang zaeng khuay dat pi tuang the. Tau thu serial number 15 ruina kaganv laalou di tho. Swan chuina swalou dat kan the. Tau swan chuina swaloumei tei aram Kaiphundai Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Swan chuina swaloumei khang ta Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho. Tau katang khou serial number 16 ruina kaganv laalou puni. Hei ta luai khatni thei 17 ta ni ready swlou dat padiu khang tithay dat pi tuang the. Thuanc ku the, swan chuina swalou dat ding the. Tau aniu guay swalou, aniu guay hu khou swalou kamei thei aram Namgayzang Baptist Church Khoupum khou rui the. Kumna tau katang khou serial number 17 khou ruina laalou dat puni. Kumna tithaymei khat aniu guay tuang serial number 16 ruina takei luai mak khou hei serial number 17 ruina guang dinglou dat puni khang. Kumna katang tang khou guang dat nimei choir nunc guay pang ni, akhat ruina choir khat ruina swan luai lana takei kamei tei takei mut mak khou nangniw ni stage khou tiguang tang tu, ding guang tang khang. Zaenghuaymei le kazauhna tithay pi tuang the, thuanc ku the. Serial number 17 ruina lu swan chuina swalou dat kan the, mi tei aram Gilgal Baptist Church tuang women nunc guay pang the. Tau thu katang khou serial number 18 ruina kaganv khang laalou dat puni. Mi tang kani thei serial number 19 ruina ready swlou dat khang zaenghuay pi tuang the. Tat luai mak khou serial number 18 ruina tat guanglou dat puni khang tithay e. tat guangna bam khou, taw mathangc khou tat kei da nimei choir members nunc guay khou kumna lat bam akhatna tithaylou ni e. Aniu guay tuang judges nunc ruina tithayloumei thei layna, aniu guay kaganv hei timan mak khang, kaniw guay ruina suanluaina tatluai makmei hu khou tei, nangniw guay kumna stage hei fill in sw dat khang swlou pu o samei tei ka taw suan da nimei remaining choir members nunc guay khou information hei tiipatmei tuang the. Thank you. Serial number 18, aram Namgailong, Mukthina Baptist Church ruina lu gaymei tei chu tawlou dat kan the. Kumna taw thu katang khou serial number 19 ruina kaganv laalou dat puni. Mi thang ni thei 20 tei ready swlou dat puni khang tithay e. Sumai rui Tidau bam the tiki ping riu, Bauh kangam tei sin tip la tho. Ravguangc, niw biak liu zaeng tho, niw ringam lu suan puni de. Serial number 19, Aram Kaimei Baptist Church khou women ruina suan chuina sualou dat kan the. Nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang sakbi sabangmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw diu tho. Kumna tau thu katang khou serial number 20 ruina kaganv laalou diu khang tithay pi tuang the. Hei tang kani thei serial number 21 ruina kaganv laalou dat khang ready swlou diu khang tithay e. Thangc ku the. Suanchuina, suanchuina suan kailou kan the, serial number 20, Laingangpokpi Baptist Church, Nuhgaymei khwan ruina uniform kazauh lana suanchuina suanloumei khang ta thuanc ku e. Ravguangc suaihiamlou diu o. Mathangc khou serial number 21, nangniw ruina stage tei guang laalou dat pu tho. Kumna tana tana bammei ganv khou, directing tiinamei-pui tei ruina, mei kanei tei ni nang ruina guang hu lana adjust lou nuh e. Kumna kaganv dei thu tu lang mak khang e. Adjust swlouna tiding charap louna tidinglouna suan thaulou nuh e. Meic guayna lungning khou ryanramei lu competition kazauh puni the twlou tina thiu la sini la tan muna bam gay e. Huayneymei le kazauhna lung gay bam riu. Ravguangc bam e, kumna Ravguangc hym khang suanchuina suanlou khou twmei. Kumna aniu thiu la hei ni la tanmei lou nuh de, network kabiu ni thu ram mak ge twmei ni salou ni e. Mathangc khou chamdalouna da bam khang serial number 22. Ridau bam the, ripuan ripuan twna kau the kabam dui khou, trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui, ringamlou khang rui pat pu the how nuang ni the, swmei rui ringam a, ridau bam the Khristian rimei, ding riana zau le zau adiangna, ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le guaymei daw bam the, ridau bam the tiki ping riu, Bawang kangam tei sin tip la tho, kaipouc Ravguangc, niw bian le zan khou, niw ringam lu suan puni de. Ridau bam the, hei rimei thiu pouna thau tho pou bammei rui, sailouna ringam ni, Ravguangc timei, ripuan hei piuna kan khou thu ringam mak san, kangam khou akang o. Ridau bam the Khristian rimei, ding riana zau le zau adiangna, ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le guaymei daw bam the, ridau bam the tiki ping riu, Bawang kangam tei sin tip la tho, kaipouc Ravguangc, niw bian le zan khou, niw ringam lu suan puni de. Thuanc ku the, Aram Thaucham Baptist Church ruina, nuhgaymei lu khwan suan chuina sualouna bam e. Kaniw ru khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Next khou, line gangna fill up swlou dat khang serial number 22. Thuanc ku the. Serial number 22, Aram Phalong 2 Baptist Church sina suan chuina suanlou kan the. Kumna aniu hei guangzaucna bam e. Aniu lungning tuluanmei tei ni thay mak ge, baanv hiumei khwan ni swraumei e. Kumna aniu baanc daimei ta hiu chuina hiulou khou twmei ni appeal swlou ni e. Kumna ntaw tana bammei hei serial number 23, kaniw ruina suan chuina suanlou ta puni. Kumna serial number 24, nangniw ruina ni chamdalouna bam khang tei tithaylouna bammei tuang e. Kumna tat ni ta katumhmei lou nuh de. Slow motion khou ni tatlou mak ding e, tat ni tatlou pu rio. Kumna nzianmei pui nunc guay, apui nunc guay ta chakhwang sw e. Nangniw lwn hei mpeyna how gay e. Uniform sw khang twna kage naimei guay khou piulouna, taigutna bammei ta how bi ganv khou nangniw ta thuanc kulou ni e. Nzianmei pui guay, aniu duh duh thangc rui mpeyna ni gangmei nai the. Meic guayna karam ranvna kaganv hei ni piu suilou khou twmei tei kumna salou ni e. Aniu hei ntaw serial number 23 suanlou puni, 68 phauh hei naina bam e. Kummei zaeng rui kaganv hei piu suilou khou. Thank you. Thuanc ku the. Mpeyna serial number 23, suan suina suanlou the, Aram Guaynanglung Baptist Church. Kaniw ruina suan suina suanloumei khang ta Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kan di tho. Ntaw tatna guangna dat bammei hei serial number 24. Mpeyna thuanc ku e, kaganv piu suina, piulouna guang a fill up swlou dat bammei tuang church, serial number 24 ta ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Mi kummei tuang example gaymei hei aniu tuang remaining choir nunc guay ni chamdalou khang tiningtowloumei tuang the. ripuan twna kau the kabam tui khou, trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui, ri ngamlou khang ruan pat pu the, how nuang ni the, swmei rui ri ngam ma. Ri daw bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiangna. Ripuan kasan the, kayang alang the, swmei le khuaymei daw bam the. Ri daw bam the tiki ping riu, bauh kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc, niw biak liang zan tho, niw ri ngam lu suan puni de. Ri daw bam the, hei rimei thiu bauna thau tau pou baumei rui, seilouna ri ngam ni, Ravguangc timei, ripuan hei piuna khang thau thu ri ngam mak sa, kangam khou akhang o. Ri daw bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiangna. Ripuan kasan the, kayang alang the, swmei le khuaymei daw bam the. Ri daw bam the tiki ping riu, bauh kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc, niw biak liang zan tho, niw ri ngam lu suan puni de. Wow, suan suina sualou kan the, aram Rangkhungtri Baptist Church ruina suan suina suai kailou kan the. Mathangc khou guangna ready swlou da khang, serial number 25. Nzianmei pui nunc, kaganv piu suina piulouna, how gay nuhmei tuang thiak khou tat kailouna bam e, nangniw guayna ta thuanc ku e. Ntaw guangna bammei hei serial number 25. Next khou chamdalouna da bam da khang serial number 26. Ri daw bam the, ripuan, ripuan twna kau the kabam tui khou, trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui, ri ngamlou khang ruan pat pu the, how nuang ni the, swmei rui ri ngam ma. Ri daw bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adianna. Ripuan kachang the, kayang alang the, swmei le khuaymei Wow. Swan suina swalou kan the. Serial number 25, aram Kakhulong Baptist Church ruina mpeyna thauna gayna swan suina swalou kan e. Serial number 26, taiguangna bam the. Kaniw taiguangna bammei ganv khou, serial number 27 tei guang makpui dak khou, chakhwang swmei judges nunc khang minute gay nganvmei kanei kathupna break hei tiilou puni. Mi hei meic guayna thaylou khang e, serial number 27 tei nangniw how hei guanglou mak khang ni kaganv aniu tuang judges nunc ruina break minute kanei kathumh laa ta nimei zaeng khou ruina serial number 27 tei nangniw mata khat khwanlou khang e. Ridou bam the, ripuan, ripuan twna khou the kabam tui khou, trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui, ringamlou khang rat pat pu the, how luang ni the, swmei ri ri ngammei. Ridou bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiang na, ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le kuaimei dou bam the, ridou bam the tiki ping riu, bau kai ngam tei sin kip na thu, kaipouc Ravguangc, niw piang piang zay khang, niw ringamlou suan puni de. Ridou bam the, hei rimei thiu pouna thau thau pou poumei rui, zaylou na ringam ni, Ravguangc timei, ripuan hei piuna bam thau thu ringam mak san, kangam khou akhang o. Ridou bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiang na, ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le kuaimei dou bam the, ridou bam the tiki ping riu, bau kangam tei sin kip na thu, kaipouc Ravguangc, niw piang piang zay khang, niw ringamlou suan puni de. Wow, swan suina swalou kan the, serial number 26, aram Senggai Namkau Baptist Church. Kaniw ruina swan suina swalou kan the, Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Ntau hei, chakhwang swmei judges nunc thei, nangniw katumhmeina, chakhwang swmei le kazauhna tatlou khuna, guang dazaimeilou pu o twmei hei, nzianmei pui guay rui request swna bam e. Kumna, gay nganvmei khatni ku nganvmei 3 minutes hei laalou dui khang ni kumna tithayna bam e. Kaniw guang dat pui ganv khou chamdalouna da bam khang, serial number 27. Hello. Aram Khapum, rip rim din da. Break matak khat lou kha ni mui guayna ni. Ryanra hak bam khang e, bam ni dungc tip hak bam khang e, kamei ke. First row, second row, third row, nzianlouna, thau dinglou nuh puni bu, kabam kabam khou rui. Thau dinglou khou fifth Women Conference tuang dingloumei ni laa taw pu de. Meic guayna thau hina thau kham ho kum ti ke. Ding ni bam gaymei ta how hina si. Network si e tu e ke ding nimei ta ai network akhou guang a bammei na. Kadaeng kadaeng khou ban zat ban dau khou bammei ta salam swlou za. Nui rim rim ni di da nui makmei ta salam swlou gay mak khe. But sat sat bammei ta salam swlou nuh mak ge. Nui rim rimmei ta salam sw a, nui ranvmei ta zay ranv dianglou tiu. Nu dai. Kathang ranvmeilou ti zau. Baanv ta sinna, luai hina. Ai how mak e, nzat zat paek bammei guay ta salam swlou za. Ai mpat rana sa mak san zayna kathang o de. One, two, three. Zay o, kathang ratmei o. Thak tingmei lou zau. An ting khat, thui gu ta khat, pa ta khat tu lou zau. Mpat la ri da, mpat patmei thu ngam ni trap mak e. Okay. Nzat pak ban tei ganv kailou ta tha, nzat zat ban tei. Katuang katuang ban dau khou. Bai zat bammei nunc guay ta salam swna kathanglou da ro, same style. Nui makmei ta swlou nuh mak ge, nui rim rim ni de. Mpat ta nuh mak ge, sin khat tulou o. Nuh ha. Okay. Hello, Khoupum, tei the hello na kau bak ni kumna kau de. Nuh di ni. One, two, three. Hello, Khoupum. Ranv mak ge, ranv mak ge, ranv mak ge. Arana ra ngam de, ai mei sin mak ge, nang ni ta kau nuh de. Kau ta khou ni. Ram Khoupum ta kau baklou duhna ta da gay khou na zaeng nai tang ni. Nuh dai. Okay. Hello, Khoupum. Nungai da. Nta thu kathei kathei karih kai khat talou da zau. Nui ni de, khat khat ta zauna nui ni de, katin katin dingmei nunc guay how how puni de khat khat ta. Nuh ha. Karih pat da hang a ai tana gaymei ta zaulou da ro si. Apammei nai tana gaymei ni nai de, ngang gaymei ni nai de de. Lianlou puni de mathang mathang. Ke nangniw rui gay ranvmei zaeng khou rui nangniw ta zau ni ranv tua. Sam khou rui, nukuan khou rui, ntu khou rui, phurit khou rui, pheisuai khou rui, sandal khung gu peyna how gay the. Ding lianlak bu. Kasian kasian karailouna kamei kamei dungc kai nimei thiak khou dungc suina dungclou da pu tho. Thuanc ku themei guayna thau dingloumei khang. Kumlena serial number 25, 26 nganv suanloumei khang. Kabaanc nai e twmei guay rana baanc hiu ranna hiulou zau. Nei suang aniu tanna bam e, thuanc ku e, Ravguangc hymdaihmei sw padiu. Break hei luai kan e tui thei aniu tuang competition hei kumna ta kai dana bam puni. B team, C team guay ni bu hei tik tik kahow bam khwan e, thuan de kadaw de bam sini na, A guay rui na swchuimei ta howloumei ganv khou. Mpeyna bu saw katummei na bam bam khwan e. Kummei ge aniu khang doctor mpeyna naina bam de, saw saw rat langlou purio twmei ta tithaylou tuang e. Nu hei ni, aniu tuang judges nunc guang dat re tui thei, aniu tuang competition kahow dat puni. Tau nganv ta kai kanmei khou ta suan chui hak di da ni. Adau ranv chang mak tu khou ra ma thuan ge nangniw khang daulou dat mak bam ti mai B team dau ranvlou ha. B team guay rui na daulou zau, A team suan chui hak e ni. Nangniw khang ni dau dat ro ta ta dau ranv la di tho. Tau A kanei B silence louna C team rui na daulou dat ro de. A team suan chui hak, suan chui hak e ni. Ranvmei bam kum. A team rui na nangniw khang ni kaulou dat pun de thuan lana kadaw kiu. Guang khat guang khat khang kau mak ha aliang luai the twna thu ruan talou puri tho ni. Sai nangniw khang kaulou kamei ta thuan nangniw kau dat puni twmei ta thaylou o A team ni. Kumna apui nunc guay, suanrei panrianna nai nunc kaguay mpeyna how gay the. Nangniw tuang how gaymei preparation kaganv kaguay laaloumei khang ta Ravguangc tuang hymdaihmei sw kan di. Thuanc ku the. Thuanc ku e, aniu guay tuang, atuang co-host Idol Liu Riamei kamei rui na meic gaymei ni ta kau phang phik phiklou kan the. Meic guayna zip nimei ta ni phang tu khang e twna ning e, kamei ta ni thuanc kumei tuang the, meic gaymei na cooperation tiiloumei ta ni, pui swmei khatni hall khou dungcna bammei gaymei na, meic gaymei na ta ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Mi tei le kazauh lana thuanc kumei tuang latkaeng kasak hei kumna salou da ni e. Aniu tuang hall tuang nguaymei bam kaguay khou hei butna katungmei hei aniu guay fire service department rui chaeng khou hei but katungmei hei katinna sina gay kandiu khang twna dui chailouna bammei guay nang ta ni thuanc kumei tei kumna committee bak khou rui na ndauhmei tuang e. Sub officer Mister Akim akhatni sub officer Jiban Kamei kanei tuang team rui na mi tuang taanv khou hei, siamruai tuang taanv khou hei taanv chuina taloumei khang ta, committee asei luan, luan pangu tangmei Women Conference tuang program committee tuang tarap khou ruina kumna nangniw guay tuang service ta appreciate sw e, thuanc ku e samei tei nangniw guay ta sa towloumei tuang the, nangniw guay ta ni Ravguangc tuang suaihiampumei laatowmei sw kan diu. Kumna aniu guay tuang choir tuang lu hei kumna king kei kan the. 26 hei serial number hei aniu guay luailou kan the. Gatna bammei hei half bu hei kumna naina bam di hei 68 re kaguayna total hei. Meic gaymei na luaimei phau hei tatlou mana, swan luailoumei nunc ni, swan da nimei guay ta ni kumna machuanglou o, khatni nangniw dungcchuina dungclouna, kingchuina kinglou pu o samei ta ni kumna request swmei tuang the. Kalam thu swan luailou kamei nunc ra tat ngam kan ni thei thu, hall hei sa karanglouna, swan da nimei nunc khatni mpeyna lungning hanmei ni nai bam nuh e. Mei tei sw mak khang, swan luailou kamei nunc rui ni dungcchuina dungclou lana, swan da nimei nunc guay tei hei machuanglou kho, katiulou kho samei tei kumna meic gaymei na khou kariatnamei tuang e.